Ephesa kalang 1, kathak 9lou nai. Kalam thu kamei rui Bumaengh suaihiam guay Khrista khou bammei aniu khang tiilouna, aniu ta tingkauh kandih khou suaihiamlou the. Aseilou tuan aniu Khrista khou bammei, Khrista pang bammei, mi lam khou aniu kaphe zauc khou. Meic akhat rui na Khristian gaymei kaikhunc khat khou palouna, kamei na Khrista pang bam nui. Kamei duilupna baptize swna phuamling khat tuang member sw nui. Kaganv khatna khou kamei Khrista pang khou bam bam nui. Meic khat na denomination khat, sam thu Baptist cho, Presbyterian cho, Roman Catholic, Seventh Day, tabui tabui tuang denomination bam bamna, mi mei tei kamei Khrista pang khou bam bam nui. Kum zaeng khou na, mi kandih khou Khristian kagay pey nai. Heikum di kaniw tei Khrista pang khou bam bam tuang. Nangniw thei, Cornelius twmei pu tei, mi gaymei, rihmei phay khat tuang kapi, kamei ravchaptatpui, Ravguangc ta ningthungpui, rav ta pipui, kakaikhunmei guay Ravguangc khou huayney tan ta bammei pu khat khou ni, kamei ndauh man ni. Heikumna kazam tatmei, maansei guayna Cornelius, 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 kazanc dinc chi bammei pu khou ni. Kummei di kamei tei Khrista pang khou bam tuang. Gaymei tuang gunc guay khou nai. Kummei di kamei Khrista ta lou mak e. Pitor guangna kakhou gaychamv dinclou makpui nganvna, Pitor guangna kakhou tei Khrista tuang gaychamv dinclou the. Hei tuang tang tei kamei karana kakhuay how patna, oho, ai pamei ding ni, karana kakhuay how patna Khrista ta lwmlouna, kamei khatni kakaikhunmei guay Khrista ta lwmloumei kaikhunc khat sw kan e. Mi lam tei Tanruai kalang 10, rede tuang bu, rede pe bu huilou nai. Kumzaengmei khat na, gaymei Khristian tuang lulung phungna, kaganv khatna khou mei Khrista pang khou bam bam hei nu e. Kareymei khou, Rom khou zauc, Rom kalang 8, katha 1 khou tei, taw thu Khrista khou bammei kaniw nunc ru khou tei, latzan na dat mak khe. Ibri kalang 9 tui tei bu thei na, meic kaguayna na khat thei puni, theihmei tang latzan suai dat mak khe na. Mi latzan khou duak pagang kachang baih mak khe. Kummei tiki khui, neihlamei, zaeng ganv da thu, ntaw thu, Khrista khou zauc, meic khat na Khrista khou, Khrista lungc khou bam bammei na bu tiki, akumhna bam khang, ai pamei, karana kapau ra dana, apou bammei Jisu Khrista, azaeng, apap zaeng thei khou ning the, mbailou the, theihmei ta nganvna ringcthau dat kan the twmei, kalung khou lwm si si lwm khang, lwm bi tang pang, lwm tuang pang tang tei, kata apou bammei, kapou bammei, Ravguangc twna kata laalou khang, heikummei tei kamei ring ban the. Karuh tei latzan mak khe. Karuh tei bichar twmei latzan tei guang dat mak khe. Kummei zaeng khou na, rih luan kadeimei, Second World War khou, kakata khou kummei tei, nina dup pi bam sim thu, khun kai sim thu, heikumna siren tiipi kang khou, warning tiipi kang khou, nangniw na khulung ru ru thu, dup tei ring ban the. Latpiuna khunlung khou dupmei guay tei ringc kan the. Khun tangc bammei guay tei the kan the. Mi tei kum kakna, Noha kang khou kian, nangniw ata rungdai hei kasiamh khang nkhavlu. Dinc, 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 chu ma. Dinc, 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 chu ma. Mi kumna tingkum pha khatna nchui daw kamei dinc the. Rungdai kasiamh the. Meic khat sa kala laalou khe. Karapouc kumna taw di dai guang puni cho. Maansei guay nui kage the. Hei kum di Ravguangc lat tu kala suai nuh makna kang tangc the. Duidai guang the. Rung pang khou bam kanmei guay tei theng ngam mak the dui limna. Kumna di rung lungc khou Noha, kanow, kana, mpouh ganv thumh, kamouh ganv thumh, kaguayna kariuna, bumaeng tachat, rung lungc khou bammei maansei guay tei ringc kan the. Kumzaeng na taw langmei zauc, rung lungc khou bammei guay ringc kan e, rung pang khou bammei guay theng kan the. Khun kai lungc khou gudup bam guay tei ringc kan the. Khun kai pang bam guay tei theng ngam kan the. Kumzaeng na sei hei, nang puchai thiu, nang gaymei Christian kha suang nui, nang pastor kha suang nui, nang evangelist kha suang nui, nang deacon kha suang nui, ai thay mak ge. Asei nang Khrista khou bam ni, bam mak cho twmei tuang hei, twmei hei atuang lat than e. Nang na sei Khrista ta, nangniw bang kapouc guayna lwm laalou, lwmna laalou pana, nang ringcsuangmei panty tei laatow puni, tw lat bam ni sana, sei lou the.